Hello, Mising appíng kumpasudung, happy Biswakarma Puja appílopé. Bike sém ajjoko urpung kolo bomta, kodongo yadu, émdaggom sin. Ukum no ríyémílo, aiyé urpula mang, sin sok bike kídí aipé khula khuli dak, chain kídí do cover sin kamang, arang arabo bukka ara, émpila sé machine lo dukan no urpung kolo bomdung. আপোনাক happy Biswakarma Puja. Happy Biswakarma, same to you. ভালকে ধুই দিয়ক। এটা আপোনাৰ কথা ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ। Supak puja ajjoko ipopé bike sém. Ei Biswakarma baba kangkanopé bike sém rakhi rakhila daglangka. Aru dek jagalopé dukpanam madung, kangkanopé duglarapé. Mising ao bike sém. MT 15 Yamaha. Kangkanopé yampo ngoluk maina bísin botta komílo duglarapé. Hey maina. Ajjoko put koin lukopé bike sém. Silokké Biswakarma Puja obo kabong, bike sém kangkanopé urpu mangku gela niyom dém itung. Odokké supak apin sapin dogela Disang gísai, Disang tayon khobor ko dung, ngoluk Mising ao ko bí bahir bo khelila jikil gídungku, okkom khelikan, okkom jikiton, okkom léngkan biyé, sotolop gípopé, odokké. Aiya, ngola tako bí supak Disang gíyé, aipé nolu kinnai mapoyé, je bí okkom jikil gídungkun koda. Sotolop gíyé lubipa. Sé bí Disangmukh Bolma dolung, Mising dolung. Mising Bolma dolung sopé gípurung, sogíké Mising ao ko bí bahir bo kheligel gídungku. So bí Hopun Mili, first of all, nambum congratulations. Thank you. Odokké okkom khelikan, dil khelikan, kapé jikiton ajjo lubot. UPP kheligel gango, 10 tarik, 10, 11, 12 tarik do ika bolo. Suk September so. September. Acha. Bareilly émdak, Bareilly bokké Badaun district bo ika game da. Ngo gold medal pato, odokké best fighter pato. Best, gutei India competition age. Competition. Okay. So, India ara sob jikila gídungku, first gold medal pala gídungku. So, nok medal do okol dung? Medal do ukum arang. Ukum arang. So, bulu ukum dém sin léngkan ko, so bulu ukum dé, odokké Disangmukh sok, Bolma dolung sok Mising ao. Aju kangkle. Sé buluk, sé nok jikko nam? Gutei medal kato, bí Assam state khelika, odokké supak bí national khelidung, national khelilain jikil gídungku, odokké medal dé sé bí. Sé bí bík jikinam okko dé, na bom na okko dé. Ukum arang lo ajjoko light dé kom na, baire sopé goglentung, bík jikila bomkunam trophy dé sé bí, okolo khelika émton na? UP. UP bokké jikila gídungku national khelila, odokké medal dé, sé bí gold medal. Odokké bík coach dé rui sé dak, nokké amin? Amin Pranab Mili émdak. Ha? Pranab Mili. Pranab Mili. Pranab Mili. Bí coach sé bí, bím hikaila, kapé? Silo kapé mésudung, nok? Ngo silo aipé mépodung. Ngolu Sivasagar district sokké ngolu age pising hikaila kinna dung, édémpin ngolukké ainé ko ko lendung. Bík aminam Hopun Mili émdak, sémmu paro. Aru lédulam sopé sing ainé ko ko lenmílo ngolu aipé aipé mara. Aru na sir dungai mane. Odokké ngolukké manam senior asin dung Diganta sir, odokké ngoluk tolor batch to dung Papu Yein bísing dung. Odokké Okoibul dung Jotin bísing aipé khelin ko. Jotin Yein émna bísing ngoluk Okhom raijyo khelin ko, aipé khelin. So appíng dém aiyopé khelai toka, jate ngolu Okhom sin amin gíropé, odokké bahirot jikila gíropé buluk jibon kili sai unnola upak to, Olympic khelila édé ko okolo honman parung kindu ngai bang nolu. Yampo sokké sin anu Olympic khelila ropé, yampo international upak to national jikilung, international khelila ropé. Odokké nok oba. Bík ajjoko poriyal sin léngkan bipé, ukum tani sek sek dung. Bí bau dé. Odokké hané dé. So kam mésudung. Silo ao jikil gídungku. Ngolu aipé médung, sémpé lédulam so aidíla, nolu akoné raiyo maje poisa pati ko aila, poisa tolop kula. Bila mula séko bidim bidim sumula, mépodak bon. Odokké nokké? Ané hisapé? Ngo bí ajjoko botta poriyo mala ajjoko asin dé dungta bona. Bí botta poriyam supak sinta pénam kamaya bona. Na porimanggom sin, ao sé supak khel lo aiyopé monojog dung, jikila gídungku. Supak national appíng tu. Ako gíjon kamala díng médudang. Aipé moto moto gídak. Gíjon ko kama, abu ko gíbomang. Bírok ko gíbomang. Ané sé inchépé mola tokmang. Na sim siro, sémpé khel khelinam, aiyopé khelinam, kasé mosuna dekko dung, bulu poisa bidung sula ba, émpé buluké organization in dung, acha, nom takko pé. Organization lokké édíko সহায় সহযোগিতা pa? সহায় supak government-or ফালৰ পৰা অকণচিনে পামাং। Supakké game sém ngom মানে PR, এক minute. PR Mili sir, odokké Santiram Pangging, Santiram mama bulu মানে সহায় কৰি পঠিয়াইছিলে। Odokké মানে বিশেষ ukum sokké problem dak, ngolukké do bab aríg idak. Odokké ngoluk Disamukh sém do appíng kindagai ukum kíríng acha jebu damdak. Tare majot odokké nan bésin ajon job ko idak to besi poisa min pamang. Poisa mane dekko kheligol dak do mane osubidha dak mane. Gari sari lo ba train lo donam tinam dekko problem dak mane. Jodi mane, séko jodi ayala সহায় pamílo ngo aru aiyopé mane kheli tipé émna méda, odokké ngokké dream tu mane Olympic-লৈকে যাবলৈ মন আছে মানে। Odokké supak okol kheliyen nolu, okol kheliyen? Supak recent Kalikat dung, 25 so Khelo India dung, odok légang gíye supak. Silo gíyen? Siyum gípénam mai, kapé eson silo gíla son gílama son. Siyum manggom sin yampo gílenpé lagi ukum so. Khelo India okol dagang to? Kolikota. Kolikota. So, supak tu bí okol UP. UP bo jikila gídungku ako supak ako Khelo India Kolkata bo khelkol gíye. So, bulu office ém kadung ibong, ngolukké édíko organization dusin, sim siro tu dekko khel lokké organization kadak, odokké sémpé khel mabom na tani sin kadak bulu appíng kasé mosula. Hopun Mili ma yampo aru botta bottan okolo khelilarépé, participate ilarépé, aru ngoluk Okhom aru appíng jibon sém aikko aimolarépé, appíng sohai sojugita ko, sohai kamunsula yampo bo dudopé émna sé video sé kilurung, odokké appíng lute, bík sé khobor sém pala nolu kap ma podun ma poman, appíng congratulation bite, jate bí supak UP jikil gídungku, lédupé sé Khelo India, Kolkata bo ipéné Khelo India bo sin jikila gídokupé, odokké appíng bík okkoidém jikinamém kala ma polarépé. Appíngé congratulation bite, odokké noi, best of luck. Aiyopé khelito, nosin khelaito, odokké édíko aru khelipon dusin appíng aiyopé khelaila. Odokké nolusin aiyopé dula. Silolop sago, sé ainé khobor sém nolum lubito, sé Biswakarma din so. So, aipé asin mépoka, aru bí Khelo India, Kolkata bo khelikol gíyé émda. So, odok légang sin, appíngé congratulation bitoka. Baki best of luck bitoka. Aiyopé khelila gílarokupé. So, silolop sago bong, bye bye, aru lakoda happy Biswakarma Puja, appílopé. সেইকাৰণে যাম বুলি কৈছে, ময়ো গৈ হেৰি কৰিব নোৱাৰোঁ।